E bishita a bai hopi bon. Bo sa, MinPres ku CMMA ta traha hopi bon hunto. MinPres hopi biaha ta serka nos pa e webinars, e ta yuda nos, e ta pone atenshon riba e tópiko di trafikashon i kontrabanda di hende. Esaki men ku ya e ta yuda nos den nos guera kontra e akto kriminal aki. Dus nos a bin entregá e jaarverslag di CMMA di 2022. E ta nos promé jaarverslag. Nos a purba di hasi el un tiki interesante ku portretnan aden. Bo sa ku e ta bo por lesa el fásilmente i mi ta kere MinPres tabata kontento pasobra di biaha el a wak ku e tambe ta riba dos di e portretnan den e jaarverslag. I e ta bira beschikbaar via nos website pronto den ingles i den hulandes. Dus si den hende ta interesá, via e website www.cmmaruba.com bo por haña tur e informashon aki. Pero e gesprek tabata hopi nechi, hopi nice. Nos a kombersá riba diferente tópikonan, riba e problemanan ku nos a enkontrá. Bijvoorbeeld, ja, awor aki CMMA ta dos hende so. Ja, i nos ta wardando pa haña mas hende pa nos por forma ègt e asistensia na e víktimanan di trafikashon di hende. Pasobra ja, esei tambe ta tuma su atenshon pa form'é, trah'é i zòrg pa ora nos ta topa nan ku nan ta haña un servisio, un asistensia di nos ku ta up to par, ku ta, ja, bon pa nan por sali for di e situashon i bin bèk na nan bida. E ta hopi bon. Ja, mi por eigenlijk anunsiá kaba ku e aña aki den òktober, ora nos tin nos Dia Nashonal kontra Trafikashon di Hende, nos ta haña Habri Bo Wowo deel 2. Esei ke men ku e kampaña ku nos tin ta haña su sekuensia den e parti di e pelíkula ku hopi hende a wak kaba riba nos website di habribowowo.com, ku e storia di Camila i su kasá ta sigui verder i wak kon e ta desaroyá. Dus nos ta bezig pa plane'é awor aki. E kompania ta bezig pa scout e hendenan pa hasi e trabou ei i mi ta kere e ta bira hopi bon pa hendenan ta wak kon nos ta sigui kunel. E kampaña riba su mes ta hopi bon. Hende a wak e, nos tin un bon bishita na e websitesnan ku nos tin i dor di e meldingennan ku nos a haña awor aki e ta parse ku hende ta kuminsá komprondé kiko ta e diferensia entre trafikashon i kontrabanda di hende, pasobra ya, esei tin. I ya, e ta bira mas duidelijk, mas hende ta komprondé i ya, nos tei na tur manera den social media tambe pa nos ta haña e informashon di e pueblo. Dus si tin hende ku ta ripará algu òf bo ta tende algu òf bo ta wak algu ku bo ta bisa, hey, bo sa esei no ta korekto, libremente manda nos un email òf un WhatsApp òf un Messenger, bosonan por haña nos tur kaminda i e kampaña ta yuda nos den esei hopi hopi bon.